Tere, armas. Küll on hea see pilvine ilm, ma saan kohe mitu asja järjest ära teha sinu heaks. Ehk siis loova kuu energia video sai salvestatud ja teeme kohe otsa teise, mis on juba paar nädalat tagasi siin saanud kirja pandud. Ja see puudutab nüüd tõesti teadvustunud valgusolendit. Ehk armas ärkaja, kui sa oled jõudnud oma arenguteel nii kaugele, et sa saad aru ise juba, et sa oled ärganud. Sa saad aru, et kõik see, mis on olnud, enam kunagi sinu jaoks ei kordu. Ja sind ootavad ees täiesti uued avarused, täiesti uus teekond. Võib-olla sa tead tänaseks, kes sa oled ja kus sa tuled. Oled sa tähesaadik, nagu mina olen. Siis sa oled ka võib-olla aru saanud, et need erinevad ülesanded, mis meil on, võivad tõesti olla seinast seina erinevad. Ja see teema, mis mul on praegu kirjas siin, on väga tõsine ja väga valus teema enamuste, ma võiks öelda kõigi meie jaoks, sest need on ühed raskemad õppetunnid, mis me oma teel peame läbima oma arengus ja see puudutab meie kõige lähemaid olendeid, meie peret, meie sõpru, meie vanemaid, meie lapsi. Ja miks see nii on? Miks see on kõige raskem ja kõige valusam? Sest nendega seoses on antud meile kõige suuremad väljakutsed. Need kõige lähemad lepingud, mis tihti peale korduvad ajas. Nad korduvad ajas läbi mitmete elude. Nad ei ole samas vahekorras, nagu nad praegu on, kus sa teadvustad ja läbid neid õppetunde. Oled läbinud või alles alustad seda. Siis vahel võib sul endale ka tunduda, et sinu laps on nagu sinu lapsevanem, mitte vastupidi. Või sinu vanavanem on rohkem sinu vanem kui sinu päris vanem. Nii et need erinevad tunded meie sees, mis on mõjutatud väga-väga tugevalt nendest mustritest, mis ühiskond on loonud meie ümber ja seda läbi sajandite, eks ju. Ära võta neid isiklikult, vaid püüa neisse läheneda täiesti uut moodi. Enda jaoks uut moodi. Kas nemad sellest aru saavad, ei ole hetkel üldse tähtis. Tähtis on sinu areng, sinu teekond, sinu läbitavad õppetunnid. Ja need õppetunnid puudutavad neid teisi lepingupooli, on need sinu ema, isa, vanaema, vanaisa, vennad, õed, sinu lapsed. Need lepingud. Hingelepingutest räägin, eks ju? Et sa ei hakka otsima sahtlist lepinguid, mis te olete sõlminud. Kuigi ka neid võib olla, eks ju? Et lepingud on tihti peale korduvad, nagu ma ütlesin, kuigi nende sisu võib muutuv olla. Kui nüüd piltlikult sulle natukene selgitada, juhul kui sinuni ei ole veel see informatsioon avatud, siis me tuleme
see energia, kes me oleme, kes me tuleme algallikast, siis mingil hetkel me paljuneme laiali, see energiakiir hargneb ja ta hargnebki siis hinge perekond, hargneb ja sõlmib oma vahel need lepingud, kes millal, kus ja kuidas. Ja enamasti see üks hingepere kehastub enamasti samas piirkonnas planeedil. Ja need hingelepingud vahelduvad siis just niimoodi nad võivadki vahelduda, et üks kord oled sina laps, teine kord oled sina ema. Kolmas kord oled sa võib-olla vanaema, vend, õde ja nii edasi. Ja need õppetunnid, mida me praegu siis läbime ja need mustrid, mida me murrame ja muudame, need me oleme ise läbi elanud teatud suhetes. Ja see ei tähenda, kes on olnud, millise suhte taga või millise situatsiooni taga, siis siin ja praegu saad sina neid asju parandada. Kui me räägime nüüd oma eelmistest eludest, nendest eelmistest lepingutest, kõike ja kõiki ei ole vaja puutuda. Vaid puutumisse ja muutmisesse tulevad nad ise läbi sinu praeguste situatsioonide, mida sa ise endale oled ette näinud. Kui ma eelmises videos, mis puudutas kuuloomist, natukene puudutasin seda, et sa oled ise enda ingliks, teejuhiks, ehk siis sinu fraktsioonid on sinu praeguse sinu ümber kogu aeg. Ja nemad teavad täpselt, mida sa oled läbi elanud, kus, millal, kellena. See, et sa oled siin maa peal käinud kas kümneid kordi, väga noor hing sel juhul, väga noor, või sadu või tuhandeid vanad hinged. On seda teinud ja kogenud, siis neid eelmisi elusid ja neid kogemusi antakse sulle või avatakse sulle täpselt nii palju, kui vaja on. Mitte kõike ei pea sa teadma ega mäletama, vaid ainult neid hetki ja kohti, mis on sulle täna siin ja praegu sellel teekonnal vajalikud. Ja miks nad on praegu vajalikud? Miks on praeguses hetkes see suur ärkamine? Sellepärast, et me läheme üle täiesti uude sagedusse. Ja mitte ainult see planeet ei lähe üle, vaid terve meie galaktika läheb üle. Terve meie päikese süsteem muutub. Tänu keskpäikese muutumisele. Nii et see pisikene sipelgas, kes sa siin oled ja arvad endast, oi-oi kui palju, Miilo, oi-oi kui palju, siis sinust sõltub oi-oi kui palju ja samas niivõrd vähe. Kui sa jõuad tõusta selles elus, oma teadvuses, Kristus teadvusesse, ehk looja teadvusesse, algallika pidevasse ühendusse, siis oled sa ulmevõimas muutuja ja muutja selles mängus. Selles üleminekus,
uue sivilisatsiooni loomises ja uue inimese ja inimkonna ülesehitamises. Ja need tähesaadikud, kes on tuhandeid kordi siin planeedil käinud, nagu mina, võib-olla ka nagu sina, siis tea, et sulle on palve. Palve aru saada, mida teha ja mida mitte teha. Need soovitused olen ma kirja siia pannud, sest enamus ärkajatel tekivad teatud arengutasemel need küsimused. Nad põrkuvad niivõrd paljude müüride vastu ja kõige valusamad põrkumised on oma kõige lähemate lepingutega. Nii et need pereteemad, mis on lahendamata, need karmasituatsioonid eelmistest eludest, kus dünaamika oli täiesti vastupidine. Nagu ma ütlesin, võisid olla sina laps ja sinu laps sinu ema. Ja see mängib praegu sulle kätte sinu praeguses elus. Ma võin oma näite tulla. Minu kõige noorem tütar on kindlasti olnud minu ema. Minu ema on kindlasti olnud minu laps. Kas nemad seda hetkel usuvad või ei usu, ei ole üldse tähtis. Tähtis on see, kuidas mina antud situatsioonis nendega oskan, suudan, tahan suhelda, suhestuda ja mitte neile liiga tehes, vaid neid hoides. Milline puhastus käib minu ümber? Kõik müriseb, kõik müristab. Aitäh, aitäh! Nii, ja see puhastus, mis toimub meie ümber, sellest räägin ma ka siin samas sulle praegu, et kui me suudame nüüd selles elus need mustrid murda ja puhastada oma perelepingutes, siis järgmine kord siia tagasi tulles, mäletad, ma alustasin sellest, et enamasti me kehastume samades ringkondades, samades kohtades maa peal ja kui see nii ei ole, siis me teeme kõik selleks, et kokku jõuda selles elus. Aga kui me suudame praegu neid asju muuta ja parandada, siis järgmine kord meil enam neid takistusi, neid valusid, neid situatsioone läbi pole vaja elada. Kui sa armas jõuad selles elus, praegu selles ülemineku protsessis, kus me oleme, oma ülestõusuga, oma mäludeni, tuled sa tagasi järgmine kord juba kõikide teadmiste, kõikide oskuste, kõikide mäludega. Kui sa ei jõua seda teha, alustad sa uut teekonda nullist, mis ei ole ka paha. Kõik on täpselt nii, nagu sinu jaoks olema peab, eks ju? Ära hakka võrdlema, ära hakka sildistama, loobu sellest. Ole siin ja praegu ja tee seda, mis on sinu kõrgemaks hüvanguks. Sa ju tead, või kui sa veel ei tea, saad teada, et sa ise oled valinud oma perekonna. Just nimelt siis, kui see energia kiirekene paljunes ja need otsused oma vahel said tehtud. Sa õpid kõige suuremaid õppetükke oma kõige lähematega. Niisama ei öelda, et lapsed tulevad meile õpetajateks. Nii on. Nad avavad meis neid killukesi, mida mitte keegi teine avada ei saa, ei oska, ei suuda, ei käivita. Ja kõik see on puhastumiseks. Et me jõuaksime selle imelise olendi uue versioonini,
on meil vaja palju puhastada kõike seda, mis on meie selja taga toimunud. Kõik need mitu versiooni inimesest, mida on tahetud luua, on toonud meie sees kaasa neid mälestusi, neid kogemusi. Ja me saame kõike seda teha, kas koos nendega või ilma nendeta. Kindlasti ei saa sa neist täiesti eemalduda, sa ei saa põgeneda. Ja need teemad. Sa ei saa neid pühkida vaiba alla ja lihtsalt teitada, et neid pole olemas. Nad käivad suga kaasas. Nad käivad suga kaasas nii kaua, kuni sa oled valmis neile otsa vaatama ja nendega tööd tegema. See ei ole lihtne. Nagu ükski muutumine ei ole lihtne, siis need on kõige valusamad muutumise protsessid. Võib-olla sa tahad nüüd võtta endale paperi või paned pausi peale ja kirjutad pärast välja. Aga ma loen sulle praegu siit välja, ma olen pannud 7 punkti kirja. Mida mitte teha? Mida mitte teha kindlasti oma sõpradega, oma... Need sõbrad on need paar sõpra sinu ümber. Need paar sõpra. Mitte kindlasti rohkem. Sest kui sa ütled, et sul on nii palju sõpru, siis sa tead, et seal on paar inimest, kes puudutavad sind sinu südames ja sina neid oma südames. Oma südamega. Ehk siis te olete seotud läbi aastakümnete, võib-olla läbi terve elutee. Neid ei ole palju. Sa tead, sa võid alati võtta telefoni ja sa saad nendega suhelda täpselt sealt hetkest, kus te olete pooleli jäänud. Vahet ei ole, mis vahepeal on toimunud. Teie side ei katke mitte kunagi. See on samasugune side, nagu on sul pereliikmetega. Isegi kui see tahetakse läbi lõigata, see ei katke. On teatud sidemed, mida me ei peagi ära lõhkuma. Aga ole armas ja esiteks, ära anna. Ära anna neile oma energiat ja aega, kui nad seda sinuga ei soovi jagada. Ära suru ennast peale. Ei mitte mingil põhjusel on see süü või kohuse tunne, mis võib olla sulle peale surutud, läbi ühiskonnamustrite eelkõige, siis teadvusta, taju, tunne, et sind ei ole seal ruumis vaja. Ja ära anna oma aega ja energiat sinna, kuhu seda ei ole vaja. See võib tunduda sulle alguses väga julm, kui ma ütlen. Ära anna oma aega ja energiat oma kõige lähematele, kui nemad seda ei soovi. Taandu. Sinus on armastust ja valgust, mida jagada ilma nendega samas ruumis viibimata. Ära tee palun asju kohustusest. Ma pean tegema, sest ta on mu ema, vanaisa, isa. Kuidas ma ei tee seda, sest ta on mu laps? Mu viimane arsti juures käimise visiit oli juulis. Äkki oli juulis, äkki oli augustis, ma ei mäleta. Ei ole tähtis, aga see oli üks naljakamaid kogemusi ja see oli väga tähenduslik selles mõttes, et ma läksin täiesti suvalise arsti juurde ainult selleks, et saada näha ultraheli, mis toimub minu sees, kui kaugele ma olen jõudnud oma muutustega enda kehastuses ja kõik see, mis ma kuulsin, meeldis mulle. Aga lisaks kuulsin ma midagi ootamatut, sest arst esitas mulle nii palju küsimusi, mida mitte keegi kunagi polnud mulle esitanud.
ja luges mulle peale sõnad, mida ka polnud enne mulle ükski meditsiini esindaja lugenud. See oli nagu väga armas. Ta küsis, kas kõik mu lapsed on jõudnud iseseisvaks kasvada, millele ma kinnitasin jaa. Ütles ta, et sa nende elusse ennast ei pühenda. Neil on oma vastutus. Ja nii see on. Seda sama ütlen ma sulle täna. Ära tee asju kohustusest, et sa pead. Sa ei pea. Meil igal ühel on oma tee, omad ülesanded ja omad lahendused. Tervenda see muster ära. Tervenda see enda sees. Siis aitad sa tervendada ka vastaspooles seda energiat. Kolmandaks. Ära hoia vägisi rahu oma perekonnas, kui seda ei soovita. Kui sina tunned, armas ärkaja, et sa oled suur rahusaadik, ma tundsin seda sama. Ma olen teinud kõik selleks oma teadliku elu jooksul, et hoida oma lapsed oma ümber, et hoida neid oma vahel suhtluses, sest ma olen näinud ju kõike vastupidist enda ümber, kuna ma olen olnud inimeste sees ja inimeste keskel. Ja näinud, kui palju katkiseid perekondi ja suhteid on meie ümber, siis ma olen püüdnud teha kõike seda, et hoida seda rahu, seda rõõmu, seda suhtlust. Ja paljud, kes mind teavad ja on kõrvalt seda näinud, see õnnestus väga imeliselt teatud hetkeni, kus ma pidin ka selle vabaks laskma, sest me ei saa vägisi hoida ka rahu oma peres, kui seda ei soovita. Kui lapsed on jõudnud oma teele, oma ülesannete täitmisele, oma õppetundide ja oma valude lahustamisele, parandamisele, siis meie ülesanne on seda eemalt toetada, jagada armastust, aga mitte minna õpetama, mitte minna ütlema kellelegi, mida keegi teine peaks tegema, tundma, olema. Ära võta üle nende emotsioone. Sest see on nii lihtne. Need on nende emotsioonid, need on nende õppetunnid. Kui nende sees on valu ja viha, nende vanemate, vanavanemate, õdede vendade suhtes ülesanne nende sees on leida see põhjus. Kui nad hakkama ei saa ja tulevad abi paluma, on hoopis teine asi neid aidata. Kui näha, jaa, sest sul tekib võime näha neid asju, tunda neid asju ja sa tahad aidata, sa ei saa. Sa ei tohi minna sinna appi. Need on nende emotsioonid. Sa võid kõik need vastu võtta. Sa võid lasta neil need välja öelda. Aga ära reageeri. Luba kõigel välja tulla ja soovi ainult head. Siia samasse otsa viies punkt. Ära hakka neid veenma milleski. Ka seda on kerge teha. Ära veena neid, et sul on õigus.
Nad teavad seda. Oma sisimas nad teavad seda, et sa tahad neile ainult head. Ära veena mitte kedagi, mitte milleski. Ei oma õnnes, oma suhetes, oma uskumustes ja oma tões. Ära selgita, et sa oled selline, nagu sa oled. Ei ole vaja. Kui nemad jõuavad oma ärkamises nii kaugele, et nad jõuavad enesearmastuseni, siis nad saavad aru sellest. Sinna maani sa oled nende jaoks olemas. Aga sa ei lähe neile ütlema seda. Ja ära jää ootama nende järgi, et nad mõistaksid. Ära jää ootama, vaid liigu edasi. Sina arened vastavalt oma teekonnale. Käi oma teed, tegele ise endaga ja ravi ise ennast. Paranda oma hinge, kõiki neid mustreid, mis sinul on vaja parandada. Isegi kui need samad haavad on seotud nendega, kes on sulle kõige lähemal. Töö sinu sees tuleb sinul endal endaga teha, mitte nendega, mitte käia neile ütlemas, et nemad peaksid midagi tegema või sinust aru saama või sind mõistma. Ei pea, nad on teises kohas. Sina pead ise endaga tegelema. Ja samal ajal nüüd on see tasakaalu koht. Ära lõika ennast välja. Mida väga paljud proovivad teha? Lõigata oma perest ennast välja, sellepärast, et neid ei mõisteta, neid ei kuulata, neid ei taheta sinna ruumisest, neid ei mõisteta. Sinu lahkumine ei paranda mitte midagi. Jää neile kätte saadavaks, kui neil on sind vaja. Kuula, kui neil on midagi öelda. Ja armasta. Armasta tingimusteta, nii nagu ennast, nii nagu iga oma rakukest, millele sa ei saa anda enam peale enesearmastuseni jõudmist. Sa ei saa anda oma rakukestele ühtegi halba asja, mis sind ei teeni, tunda ühtegi valet tunnet, mis sind enam ei teeni. Seega, lõpeta vastupanu, alistu. Ja jaga seda armastust, mis sinu seest kiirgab. Aga mida teha? Mida teha? Peale selle, et käia oma teed ja ravida ennast. Esimene punkt on ikkagi tervenda ennast. Just nimelt tervenda ennast. Teiseks mõista analüüsi. Analüüsi kõiki neid õppetunde. Mida need lepingud sinu ümber on sulle toonud? Mida on õpetanud kõige lähemad hinged sinu ümber? Milliseid õppetunde sa oled pidanud nendega seoses läbima? Võib-olla 5 aasta jooksul, võib-olla 10 aasta jooksul, võib-olla 20, 40. Kõik oleneb, kaua sa oled selle ringi peal olnud. Kaua sa plaanid veel olla? Igal juhul jää edaspidi endaks.
ja räägi ainult oma tõde. Ära räägi midagi, mida sa arvad, et keegi tahab kuulda. Vaid räägi oma tõde. See, mis on sinu sees, mida sa võid sirge seljaga, avatud südamega, kõigile öelda. Kui sa ei ole oma tões veel kindel, siis ära räägi, naerata. Aga ära räägi seda, mida sa arvad, et tahetakse kuulda. Kõige kergem on meil alati olla kõigega nõus. Seda, mis peres öeldakse, tehakse. Nõustuda. Ja see on nii tavaline, aga see ei muuda midagi. See hoiab selle energia seal samas paigas. See ei lahenda. Nii et see nõusolekusse jäämine või see sama, et ma ütlen seda sellepärast, et ma tean, et nad jäävad siis sellega rahule. Pigem jätta ütlemata. Kui sa oma tõde ei julge välja öelda või sa kardad, et see ärritab teisi, siis ka selles on põhjus, selleks on põhjus. Kui sina pead käivitama mingisuguse protsessi nende sees, siis sa seda teed. Vaikse nõusolekuga, mis sa teed? Seni, kuni sa oma tõde ei julge välja öelda, seni annad sama jõu ära. Sa kas tõused oma väkke, oma tões? Või sa jääd vaikselt kaasa noogutama ja annad oma jõu ära? Valik on alati sinu käes. Neljandaks, mida teha? Kui sul on vaja tuge, sa tunned, et sa oled ise kuskil kehvas seisus ja sa ei tea, mis edasi teha ja sa ei oska leida vastuseid enda seest. Leia see kolmas osapool, see sõltumatu isik, kellele sa saad jagada oma muret. Oma küsimust esitada, et tema näeks hoopis teise pilgu läbi sinu küsimust, sinu situatsiooni ja võib-olla annaks siis oma perspektiivi selles suhtes. Igal juhul, kui sa oled kinni jooksnud, räägi välja. Kui sa tunned, et ei ole ühtegi inimest, kellele ma suudan midagi rääkida. Võta julgus ja räägi ise endale kõva häälega ja vaata, kuidas sa enda sees energiat muudad. Läbi selle, et sa kõva häälega julgesid välja rääkida endale. Kõik me alustame kuskilt. Viiendaks. Neutraliseeri teiste hoiakud enda suhtes. Iga ärkaja teab, kuidas ümbritseva ruumi hoiakud sinu suhtes muutuvad. Väga kiiresti ja väga järsult. Ja sulle hakatakse lööma erinevaid templeid. Pam, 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 pam. Küll sa oled selline, tollene ja nii edasi ja nii edasi ja sinuga on ikka midagi väga valesti. Neutraliseeri need hoiakud. Kõik need tunded, mida sa tunned igal kohtumisel, kuidas sind jälgitakse, sinusse suhtutakse, sind vaadatakse, hinnatakse.
Ja see toimub kõige suhtes. Sinu ärkamise momentist hakatakse hindama tervet sinu elu, kõiki sinu valikuid ja nii edasi ja nii edasi. See, kuidas sa räägid, kuidas sa suhtled, mida sa selga paned ja nii edasi. Sina enda sees tead, miks sa oled need muutused sisse viinud. Sinu tõde kannab sind. Kui see ei baseeru sinu enda sisemisele tõele, mida sa väljendad, siis sa ei ole sinna nii jõudnud ja sa teed kellegi teise tõe järgi oma elu muutusi. Vahel nad soodustavad sinu tõeni jõudmist, vahel nad pidurdavad. Kõige tähtsam on see, et sa jõuaksid ise enda tunnete usaldamiseni. Tunded on need, mis sind edasi kannavad. Ainult tunded, mitte sinu mõtted, vaid sinu tunded. Ja kuuendaks. Jällegi räägime nüüd sellest, me rääkisime väga palju, mida mitte teha ja sellega seonduvalt, mida teha. Aita. Aita ainult siis, kui palutakse. Ära tee mitte midagi rohkem, mida pole palutud. Sinu kõige armsamad ja lähedasemad teavad, et sul on kõik vastused, kui neil vaid on vaja sinu käest midagi teada saada. Kui sa teed seda ennem, kui sult palutud on, raiskad sa oma puhast potentsiaali. See jookseb. Ja seda pole vaja. Sellepärast, et sellega sa toidad oma sees olevaid vanu mustreid, kõiki neid madalaid energiaid. Ja seda teeb sinuga, sinu kallis ego, kes esitab sulle väljakutseid ja teste sinu teekonnal. Kõik need kahe kõned, mis sinu sees toimuvad, need on esitatud ego poolt. Aga selle egoga tasub sul saada kõige paremaks sõbraks. Nii et tema kuulab sind ja sina saad suunata teda. Aga selle video ma ei venitagi pikemaks, sellepärast et ma sain sulle edasi öelda need punktid, ja selle kõige raskema ja valusama teema, mida värskelt toimunud hingamislaulupeol kohtasin ma väga palju armsaid ärganud hingi, kes paljud on oma ärkamise tee alguses ja just nimelt selles valusas alguses, kus nende lähedastega suhted on jõudnud teravasse seisu ja nad ei tea, mida ja kuidas. Ma loodan väga, et see video sind aitab natukenegi. Ja kui see nii on, anna sellest mulle märku. Kindlasti vajuta siia see like-nupp, sest siis ta jõuab rohkem kiiremini nende abivajajateni. Kui sa oskad ise jagada edasi, jaga edasi. Ma tean, et mu videod jõuavad just nimelt nende inimesteni, kellel neid on hetkel vaja. Ma ei tee neile reklaami. Ma ei panusta siia lisaenergiaid, sest kõik on täpselt nii nagu peab. Ühtses voolamises, ärkajatega, vastavalt sagedusele, vastav info. Ja praeguseks kõik
järgmise korrani. Aitäh, armas. Namaste.